Thu wi kra ba o da, o ta phin Gang Wang Quảng Ngãi. Ma ngai o ta kon gong ta muh re tok u hnao tin 58 phang ring. Mo noi ko ra je wet ti ni je sang bang hua kon gong ta muh re, re ke re keng bak, wa ta mot pro ta dui ri. Cho ai ra ben jang hno ta tok king guang, ka liu, ka chui, bai na nak ma noi, pro chum re jriu, bai ka la. Jang noi ni ko jak ka tem mo dua ni bang hua re ke re keng nam 2010 truh nam 2013. Huyện ủy Sơn Hà ko kno pro ma ta druang, ta mot pro gi kwik chuyên đề. Lo det ni bang hua krusi ta kon gong ta muh re. Ben jang hno ko lo det mo dua pah chu lut ta plai pla. Mo pa jot druang tok ta ba bok ra ta trong huyện, kho peh rong rai, hini lo det ni bang hua krusi truh ta ma ngai jang. Da Đoàn Thị Phước kon gong ta muh re ta huyện Cẩm Nghệ Sơn Hà. Nam ko ja 35 nam, mo ta bak ma ngai ngai nhang, re ke re keng u tu ta bia nam ta Cẩm Nghệ Quảng Ngãi. Bang yo a yo, hi Phước ko da mo nga ta met de, mang ka jang ka ta kon gong ta muh re ta kla. Bak hini lang điu hai ban ngot ka liu ka chui, mang ka ba, mang ka hat te, ta Đoàn Thị Phước ko kho wia ti hini, pro ka ma ngai ko ta met ta ma no hai ngot ka ti ja. Cũng rất thích cái bản làng. A kho ta met te, mang ka lang điu jang ka ta kon gong ta muh re ta kla. Kho ja puak ya kla ne dui te, a ta met ka ti ja. Jang nge te, mo noi ko wai wen hini bang hua krusi ta kon gong ta muh re. O thị trấn Wi Leng, huyện Gang Wang Sơn Hà te krai. O ta Quảng Ngãi te te pejum. Prom le, muhi ma ja bak, muhi ma ja we tam hum. Tuch đin Ba Rum ta plai Wi Mung xã Sơn Bao, ko ja 50 nam. Ha ko ta ma ngai ti ka ma noh ta met ba ranak kon gong ta muh re. O chai to ha ko lo bro lo chot. Ha ko atak ja we te, am ko yoh mo noi ko. To la nam ten ko, ha ta bok ra huyện, bok ra xã, ngan bang hua trong huyện, tang ka chin ton truh bang hua krusi ta kon gong. Ha ko kho ja lo bro bak ba ranak krusi. Tai i mang ka prok bro chum re jiu. Ching ka la bro chum mang ka la. Ching ka la ko re mang ta ka nim. Patih ka ta nga jo le ko ta mang ta ching ka la. Ben jang hno he ta mak te ka ching pi. Te nang ben bro ko re. He ta bai ma ngai kra. Wi ha ko ta ma ngai jui re bia lo re ching ka la. Chom ni ta met ni bang hua krusi ta kon gong. Bak ma ngai ko wi ha ko, kho dak de hi ti ka ma no, ja we ni bang hua krusi ta kon gong. Ta i ma ka doi đin Bang Bon, xã Sơn Trung, huyện Sơn Hà. Ha ko ta ma noi kho we to a bak ni bảo tàng ta nim ta kla. Kle ti i, kle ti i, ching pi, ben jang no bak long. Ba ranak ma ka oh da kon gong ta muh re, u ja ka dak. Ing gong ranak krusi ta kon gong, ben jang no ha da ba jao, ba chang, ba ranak, ba ta we, patih ka rim hi. U hnao te mo ring ba ta we, kho ja ha doi bon ko, ja we de to a ta ta nim. Noi bảo tàng yoh da ha ko ra, kle ti i, kle ti i, ko di ni ba doi bang hua ta kon gong ta muh re, mo hua ja we de ta ko. Thì nếu không bảo tồn, không gìn giữ, không sưu tầm để gìn giữ lại thì Ta khen be o we u ta ka tem. Ba ta we ko mo noi ko muhi ma bia. Ba kon oh kon sa mo noi ko ben jang no. Mang ka bak ngai ko u ta i tmen tman to le. Ma ha doi da ka doi. Ja we de ranak ko ma ka buak ba ka la noi de de. A kho we truh ta mo noi. Che le u i a wa ka cha bro wa ka i. A kho we de ni mo noi oi ka sinh hoạt da oh da kon gong. Kho i lo ta nim ha ma ko. Ti ta trong ren tom tai ma ngai jang Cẩm Nghệ Sơn Hà, ja we de u hnao ten mo mun bo chok ching guang. Kon gong ta muh re kla ni ha. Ching, klong, ba ranak noi, oh da tu bro de. Khuê ka ham jang ka ka liu ka chui, wa mu dua ma ka nim pra nim nye. Sơn Hà ko ta muh huyện Cẩm Nghệ, ben jang no i mu pu jot bang hua kung chung te ting, wa bak. Te ka huyện ko i mu 54 đội văn nghệ, ban ngành, đoàn thể, xã thị trấn, huyện đang pa don tom tai thành lập câu lạc bộ bang hua, yang yang kon gong ta muh re. Ben jang no hini ko kho i bak ba ma nge nge nhang. He ta ti ka ma no, ta met we ni bang hua krusi ta kon gong ta muh re. Huyện ko te ka ja pa gao, ten truh ko e ta mo ta drong ta nim truong hok. Wa i băk tơ kơdră, kơ ya brŏ dêh hơnui, hue hơtua, hue hơtăt tơ băt hue i dêh, tơ đuih rih trong pơtih kă tơ kuan gong tơ mui hri. Biăn yan no ta 200 rơnak, teng nhroh chunh iu kuan, wa nge ya juk am băk kơnoh mơnuih, hua kơ tơmet wĕ hơni bang hua gru si tơ kuan gong kla. Ya anoi dêh mơnuih kơ huyện, măng kơ sĭ băk tơ u tao. Ya hra Đảng bộ chính quyền, đang kơ ching don tam hum trong pơgao pah bang hua. Ya nhen bang hua kơ tơ mui ni mơnhăt hin pah kơ̆n tê tơ druang truang noi. Lŏ dêh pah thiết chế bang hua, ơ tơ trong huyện, kơ tơ mui ni mơjah pơgao, kăi kan jah kơjăp dah dang. Lŏ tue lĕch hơni bang hua gru si tơ kuan gong tơ mui hri kơ khul lŏ dêh ti bơno tơ huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện gong nhĕ Sơn Hà. Brŏ lĕm hơni kơ ra khŏ pơtŭ choh truang, măng kơ pah dữ liệu, lŏ dêh hơni bang hua gru si tơ kuan gong tơ mui hri trong huyện. Sa brŏ hơni bang hua thong, sa khŏ choh truang tơ kuan gong tơ mui hri, wĕ dêh hơni gru si, 200 rơnak, băt hue i dêh trong pơtih kă rĭm hi tơ kuan gong tơ mui hri. Sa brŏ Trung tâm Bảo tồn lŏ dêh hơni bang hua kuan gong tơ mui hri, 228 hecta. Hơni kơ choh truang lŏ dêh tơ kuan gong tơ mui hri, lŏ dêh hơni bang hua tơ mŏt nuih kơ truh nuih tao, lŏ dêh pah du lịch tơ plai pla. Thì trong cái kế hoạch, trong cái đề án để thực hiện, trên cơ sở là cái chương trình hành động thực hiện. Kua dêh hơni nghị quyết, nhen khŏ choh truang brŏ lĕm, ti tăng mui nhiệm kỳ. Kra hnam 2021, mah hnam 2000, tơ huyện kơ tơ mŏt nghị quyết, măng kơ huyện Đảng bộ. Brŏ lĕm tơ druang tăng kơdeng, măng quy hoạch tơ nhiệm kỳ truh. Wa lŏ dêh hơni bang hua tơ kuan gong tơ mui hri kơ brŏm lĕ mơjah kơjăp. Wĕ sua tơ mŏt hlai, sa brŏ hơnim pra hơnim nhĕ. Kuai ra choh truang, măng kơ biăk hŏk jah ngăn, gru si teng nhroh 200 rơnak mơnuih, brŏm lĕ hia kơđak hia het. Pơhăt kơliu kơ chui tơ kuan gong. Măng kơ bai bang hua phi vật thể, wa biăn jah no mơjah kơtem, tah tên brŏ wa kơjah, wa kơ wĕ jah kơjăp. Bang hua kuan gong tơ mui hri kơ tơ mui ni mă kui mă wĕ tơ năng tơ mŏ kuan gong, jah kơtem bang hua, mô dua tơ quốc gia. Bang hua kơ tơ ni jah kơtem, mô dua tơ kuan gong tơ mui hri tơ huyện gong wang Sơn Hà đang kơ ching don. Nhen bang hua kơ tơ mui ni lŏ dêh, mô dua, mui hi mơjah kơtem.